Зоз виставу уметнїцких фотоґрафийох студентки французкого язика Марияни Павлович нєшка Завод за културу роботно означел 7 роки од свойого основаня. Активносци Заводу вшелїяк ше будую нє лєм на видавательству, на прекладательству, на музики, на театру, алє вшелїяк и на самей фотоґрафиї, и на аудиовизуелней творчосци. Вистава витворена у сотруднїцтве зоз младежским часописом Мак, у рамикох чиєй едициї концом прешлого року видана и окремна кнїжка авторки нєшкайшей вистави. Часц виложених фотоґрафийох праве зоз тей кнїжки, а нащивителє мали нагоду видзиц и даєдни нови, хтори настали у медзичаше. Єдна инспирация то була Шветлас, свойо автопортрети сом виложела, а други сешн фотоґрафийох сом нє знала же цо да робим на паузи на факултету, та реко, айде да ю хаснуєм на даяки креативни способ, та так настали тоти други слики. Углавном, инспирация ми шветлосц, любим ше бавиц зоз шветлосцу, барз любим сликовац людзох, портрети. Тота вистава лєм єдна зоз лепези активносцох зоз хторима ше Завод будзе намагац потримац иновативносц и креативносц младих особох у нашей заєднїци и указац их ширшей явносци.